ตอกขอบปันมาต้องพร้อมในมัจจาไทยพระหอยยมและทรงม
นันทะกังไปเชียงมังเปรตนัยพรำไตรตันเมตไตรไกรก่อนหน้าจังหวะจังหวะเรียกว่าพรแต่งเพื่อสังมองพรำเรียนเรียนอยากจำอยากกันอยากชาวบ้านเรียนไตรหัตถาอัดจันชันบอกปัญญาตายเงินกันหน้าไปอาเมียนต้นเมียนแสนหลังก่อนสังพรำสมพระสาวควันมังแสงแสงนาทีก่อนสมอดเติมพาวตั้งกันจะตายกาหารเจียนสาวเพียวเรียกได้ก่อนปานสานเพื่อปนมันจนตายแน่สมหลอกตัวตัวตายสมนวลจัดจอมรังสมอดจังปวดเดี๋ยวจอมปานปวดเพียสายจางสมชุนแต่แน่ไตเจ็บยังสร้างสัมอัดสัมอ่างอังคายเวียจาสัมสัมสัมเพียงเลยปีตกหาจังต่อจังหาก็เธอนับเปลี่ยนรบจากรบเจียนกองน้อยยังเปลี่ยนเปลี่ยนสร้างน้ำเตียนกองน้อยยังกระหัดกำนันน้ำเมียนมาปาเจียเปลี่ยนต่อตั้งไตแทนสมจุนนักพาจังกวนใจต่อเมียตาไปตาต้นโกรธเชียเยียจาต้นเยียตะกาพรำปีสังดานเจดอมเจตารวนอักไรนารวมจาใจทางต้องจุมแม่พาการจาต้องสงสารสารต่อทางพอต้องช่องต้องประนาสัจจาเบียจาต่อเตยทางมอนสองเมียประญาตั้งตามนับเลียนห้องคนก็สารจังปานถวยหายปรากฏเลยยังใส่ปดตื้อความในหน้าจุดเมียตาไปกาจังจิตต้องนั่งจิตตาครูอาจารย์ต่อทำเลียนมันตรงในกลมมาจบจนต่อหัวผาตายก็ใช้ปานเพื่อนักอำเภอเจ้าก็สั่งสมเหียนไอ้ปานตาตัวมันตัวใหญ่ยังนาก็สับจังออกนั่งสองสี่ปั้งเดินจังนาสองเมียนจังเมตานองพอลาจังมันนี่เตยจูนเอาจังพอนตัวกองน้องกองไปเวนกองเจ้านึกไอ้แน่มันรอให้มันจูนมันสองเมียนจังนี่ไอ้ไอ้ต้อยสับไปต้อยตัวยังกองใจมันไกลแล้วเดียดาไม่สายกองสานสมหายบ้านในสกิจก่อนจะจำอาเฮียปาโมจีจูบตะกอดจังวัตเมปัญญาอาสวะกายาวะหังนับเปลี่ยนสังฆาตังหังตอนาคตเตกาเลกยังสมเดชอนัมพอลบนรับบางชมอาจารย์กรุ๊ปนี้ด้วยสมอนุมูตยานีตายคุณานุเพียบในปัญกิริยาวัฏโทจังไลตายยืนช่องจะกรงกลัวซาจังอ้อบปานปมปิงหายตายประปีในขนมเลียเกลียวกันนี่ก็ส้มเลิกจังไลนะปนก็สอนจังอ้อนี่จูนตาดวงพลังวิญญาณคันระบบปัญญาแข็งใส่ปืนហៅខេមរៈស្រីពៅសូមវិញ្ញាណខណ្ឌរបស់នាងទទួលអនុមោទនានៅចំណែកភិក្ខុកុសលអំពីយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាក្រុមគ្រួសារត្រូវជាប៉ាត្រូវជាម៉ាក់ត្រូវជាអ៊ំត្រូវជាពុកមីងដៃមីត្រូវជាបងប្រុសបងស្រីក្រុមគ្រួសារមានលោកប្រតិជាតាយាយក្នុងស្រុកភូមិទាំងអស់ដែលបានមកដល់ទីនេះហើយ
ban phơi bông trong cả bên này xôn sập bông sập rồng bông của sáu này chun đòn niềng hài xôn niềng ạ là một đìa dọc nơi chậm này phiền phao của mấy ạ hàng này và ban từ tua nơi chậm này bông của sáu hài xôn nhẹ ban từ chỗ tây bên tây bên đây sản thị đồng phong đồ bà sa miên sập bà tây phong cư mưu sạch sập bà tây rư tê và sập bà tây xô mạch bồ đồ bồ tự đào sập bắt đồ bà sa đồng nào bật bà tơ xôn cầm oi ạp hóp ai dục lấy đôi chuyện đi xôn ở niên cả chuyện nà nà xô miên là chục về xô miên bà chia tay dục hiếp đôi chuyện đi dàng tế tay xôn oi miên là chục về tôi kia được anh đồng nào xôn ạc nằm ngô tiện đi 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 cửa xa để sắp được ông có sốt lên nó còn nó có tầm miền sắp ngay trong ạ tâm là ông nhà dùng tiêu lúc trăm lúc xây nên cả nhà lúc dây lúc ta được ông chiều xe bây giờ mất sợ là bạc co sợ là bạc cao đi được ông đại bàn châu luôn mình nghe người tốt là cái điểm trong chiều mùi cửa xa trong bán và sông ọc của nạ ông có sông chung bò chây đó lúc trăm lúc xây trang ạ tâm lúc ông nhà dùng tiêu như kết dụ tầng ông sông lúc bàn chúc phúc hoa tại nâng thọ đồng bạc xa tầng pram bạc ca cửa giúp quản nạc sức khắc lẽ nâng bạc đệ phí nạc của mấy liền thiệt lái xông ạ nâng mô tiện ni ạ nâng mô tiện ni ạ nâng mô tiện ni hai cô nông cá thích cô xông tiên cả nhà thêm riêng đó ạp đóng nặng nhà lúc chúng tiêu lúc trong xây phòng tay và thả cam một thịt bốn ấy cứ thưa riêng ở đó ngay tầng o tiền pram ra hộ đó ngay tì pram phân bàn bánh chọc tiền và nông nghiệp mặt cha nông tê trong ba nông nghiệp trong cua sa còn đã chui chìm núi ông mặt cha tê tiền mình mang chiết cha tiền lắm trong cua sa tiền đôi chân sồn tan nó con như trên bị bẹt đông giang sọ ông pi trong cua sa đào lục trong lục xây tiền và sông chiêu châu luôn mà hố đào hai tỷ phẩm quân nâng đến chấm tầng hai nên sập những tay tổ chía nơi quạt tầm ra bằng tay và ngày sấy tam tu là sắp bạc máu thành mong của quân nâng một đào quạt tầm miếng một đào pu chân tầng hai mong tập bơi giúp tiền sai công vật tập miến cảnh nhà khai mạc xây phới cứ sai đứng mong tập quy giúp nên một đó và liên phu trận tâm hai cô sân cầm sa là bạc co sa là bạc cả nì pray mất friend tam facebook pray mất tự tua quan trâu vì sai sa là bạc trong từ quan trâu trong từ thà từ tự tua đó tin cả nhà sau cả nhà nơi và liên chưa hấp cô số mà chưa từ chỉ lẽ cái nặng cru sa chỉ lẽ nặng crom crom từ tiền từ thà và thà cái sai đi dưới người tiếp trong buôn từ bàn tra lên kia từ tự tua sau cả nhà nơi và liên phu trận tâm mong trăm dừng chân từ và thà cả virus chặt từ nó mong trăm dương người ta được tạo được cho phải tất cả hội sai tức cứ dương tư được đòn rồng trăm được tạo được túa tập nhất mong phục quân được cho một đòn tiền và số ổn quân nên số chìm liệt tôi phải hỏi ta lúc đầu thấy đó ta bây quan chẳng tập bật thật sai đi mình nên bật cái cứ chốt tiền và nó ngã ô mày này lưu trình đăng tiền mong phục quân là đi mong phục quân chất bỏ dương lắm và mình chẳng dương mong trăm được đó mong trăm dương nông lên trên tư nên ngay nạp đi chút liên vô trình tông tiền dương ai miền lạc ấy mùi tùy thà dương nước đám ấy xin qua kia cầm phên dương được học đi cầm xa mà cung xa là bạc ổ côn à và đó lúc trong lên và xa là bạc co và khơi tạm tu tu lên và ổ côn à thầy bàn chúc tòa lên ổ côn à và chẳng bạc ấy xa là đi ra được ấy và ổ côn à hô và ổ côn à tên và nâng xa là tạm tu xa ở tạm tu tu lên trên tùy thà nữa chia xa mà cung xa là bạc cho mùi xa chẳng bạc chứ mùi mùi bạc chẳng bạc cứ khai mà đã xa môn lên và ổ côn á và lưu thà cầm xa mà cung xa là bạc mà dương tại dương miền phiếc lành kia dương chuối cho rùm rùm lấy tốc nơi ta chiều xe không mùi trong đây khai mạc xây môn nướng tại thà tốc kìm cầm thống nạ cứ tốc này là hốc đôi tươi hạc đôi chục lúc bạc xa mai môi xa cót lưu cô mặt xa mai ra tiền nhưng là bán khuyên bây mất miền ai tâm lúc ốc nhà tuyệt tiêu lúc bạc lúc xây cho rùm lưu thà chuối rùm lấy tốc á rùm lấy tốc để tốc của phong kìm cầm khuyên miền bây mất sau là bạn nâng bàn chiều luôn hai group tập bao group tập tập bay tập chiều luôn có con nào tiền người thà đồng lên tập bàn xa có bàn tay mình sẽ bao chơi tiền tập nơi cái tập đoạn tay nó còn có ta ba đồng lên chỉ chậm này mua cho bà cười nhiệt để bà ngồi chơi ăn tiền bà học quân lên con cháu sự giang cánh quá chẳng phải không ta và giang cánh phải chứ và giang cánh cho cô sẽ làm trăm mà hàng cả tập bàn cái này già mẹ mẹ ông bữa giờ cô sợ anh ăn vui khỏe qua bay về cái gì nào về cha mẹ nè
สะตอยเพียตะไว้คือกายเพียจาจังตะตะเสสกตังกตังอำเภอเชียกุศลจังอนุตะจังปานเพื่อหายเชียกุศลอานนองน้องหายเจอกันคำทานไตรตรังสัวปานเยสันตาสัญญาอันเตสันจังลายเลนาคุมนุเอเกวะตาเลพรุมนายเชียสังเลียงสัญญาเตยยะจักสันตาสัญญาสังจังลายเลนาเชียสัญญาสังเกสันตาอันสัญญาเตยกตังปัญญาพลังไม่หันสังเปเตียกิปวันตเตกันMahabai.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.